izi ngizi zigira isosi nta kibazo uyu mwana akoreho No, don't take more, please. You may use one. Fata mwese mukore kuri kariya. Rekera. Fata wumve byonyine ubundi urekure. Niba yasamye ariko ahantu girizi ziba sasa rero ako kantu kuki mutari mwakabajije harya mu byo girizi found here igira amazuru ariko ni nostri izuru ryayo ni nostri risanzwe kurikira hano ni nostri bisanzwe ariko muri briefing ikoresha hano muri girizi ahangaha sibyo hano no bita muri girizi sibyo kandi muri ya set ya P4 mwabonye ifi yari imeze nka gutya urero amaso murayabona girizi ngizi hano Bifunguye umuntu. Yezera ko girizi mutazajya muzumva mu makuru mutipe nimo mwishinge umwana w'inyamasheke binarabiza hano uko ndi gukora kuri girizi gute kubera ndi kubura kino niyo mpamvu iri kufungura neza nta yindi mbogamizi teyiri for what for swimming vigende kagira gute Bone is the which are in the middle. Stop.
Let's repeat. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante. Baba tunasema asante, asante. Asante, asante. Baba tunasema asante, asante. Na divai pare twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunaleta twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante. tupe uzima. Asante. God is good and his nature. Wow. Hello. Hi. Hi. Hello. God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Okay. And me I am in now. Me understand. Gutsinda neza niyo ndahiro. Oh. Aho niho. Can you repeat again? Can you repeat loudly? 1, 2, 3. Inaramana biguzaze peri. Tuinaramana biguzaze peri. Abesa amigo mu rugamba rwaranira ireme ry'uburezi. Abanyamurava ku